Сӕ арӕхстдзинадӕй хорз тӕлмӕнтӕ ныууагътой сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмӕ жюрийы уӕнгтыл. Цхинвалы администрацийы цур сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Ирон» ссис фестиваль-конкурс «Кафты дунейы призер». Ацы мадзал уагъд ӕрцыд Цӕгат Ирыстон ӕмӕ дзы хайад райстой дыууын фондз хореографион ансамблы. Ӕвзонг кафджыты арӕхстдзинадӕн аргъ кодта компетентон жюри. Нӕ минӕвӕрттӕ сыххӕст кодтой дыууӕ кафты «Симд» ӕмӕ «Хӕххон кафт». Ансамблы кафджыты арӕхстдзинад ӕмӕ сценӕйыл цы ирд фӕлгӕндзтӕ равдыстой, уыдон хорз тӕлмӕнтӕ ныууагътой сценӕмӕкӕсджытыл, банысан кодта ансамблы къухдариуӕггӕнӕг Хуыгаты Диана. Сӕ бон ссыди мӕ ноджы фылдӕр дӕр сарӕзтой, мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын фыццагдӕр сывӕллӕттӕн, сӕ ныййарджытӕн. Бузныг ма мӕ фӕнды зӕгъын ноджы нӕ хицауадӕн, сӕйраджыдӕр та нӕ президентӕн, кӕй нын ӕххуыс кодта ӕмӕ нӕ кӕй сифтонг кодтой ӕхсай фӕрӕзтӕй мӕ кӕй ацыдыстӕм. Культурӕйы хӕдзар электроны сценӕйыл дыууӕ боны хицӕн ансамблтӕ кафыдысты дагъистайнаг, цӕцӕйнаг, абхазаг ӕмӕ ӕндӕр адӕмты кафтытӕ. Ансамбль сыххӕст кодта ӕрмӕстдӕр ирон адӕмон кафтытӕ. Дыууӕ номыры дӕр бацӕттӕ ӕрцыдысты куыд чысыл хицӕн спектакльтӕ, афтӕ. Кафты фӕрцы нӕ сывӕллӕттӕ равдыстой нӕ адӕмы ӕгъдау ӕмӕ царды миниуджытӕ. Уый тыххӕй уӕлӕмхас хорзӕхджын ӕрцыдысты ноджыдӕр ма иу хорзӕх – кафт хуыздӕр техникон хуызы сыххӕст кӕныны дипломӕй. Симдӕй мах райстам специальный приз, зӕгъгӕ, за техническое исполнение диплом. Ӕмӕ ма нӕ солист райста за артистизм специальный приз мӕ диплом дӕр. Загътой, зӕгъгӕ, Симд афтӕ хорз ничи акафыд ансамбльтӕ иуылдӕр. Ахӕм ӕнтыст ансамблы кафджыты фылдӕр сразӕнгард кодта аивады бӕрзӕндтӕм. Уымӕй дӕр сӕм рӕхджы разӕнхъӕлмӕ кӕсы ноджыдӕр иу егъау культурон мадзал. Фыццаг бынат райста ансамбль «Фидӕн». Уыцы ансамблимӕ мах стӕм тынг тынг хорз, ӕндӕр нӕ фӕхонджысты дон фӕрӕзтӕм апрелы кафты бонмӕ иумиаг концертмӕ Луганск, Хуссар Ирыстонӕй мах ансамбль Иронмӕ, Цӕгат Ирыстонӕй та ансамбль Фидӕн. Горӕты администрацийы цур сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Ирон» сырӕзт 2009 азы ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕхицӕн хорз ном скодта аивадуарзджыты раз. Ансамбль хайад райсы хицӕн конкурстӕ ӕмӕ фестивальты ӕмӕ алы хатт дӕр сӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕрыздӕхынц ӕнтыстытимӕ. Гобозтагондӕ Чехойты Альдина информацион рауагъд абон.